Dadhora polling station aram tum ke non puan tak kedam kebang misen abar sai long dun delang. Karbi piang bong DC ke manceng nirola phangcho pia mahang ke thegadim kachi humrida. Di purong so pia long drugs ka supply bang pu polisari deng kachingna. Kardom adaba birtalong penili klar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Lakain koi retrok Dwarbagori constituency angkang Dadhora polling station angkang rong phara rong terona rong ar ipen danglok diopani parong piara tum non puan ta kedam kebang akisung pen jok dunlong lilang lapenan parta kaching thurang thek po bang ki asap ta thek pon long lilang kapre ka dimalong chingthur ta hai stami bangso hawara long bang ki kaching thur bo bang ki thek pon long lipin lang pusi hawara ra tum pen ningje pon La sojoksi ke damtang MP election hu Dwarbagori ke BJP ke remlo puta ningje pontu la pen la puson pom lang pulute MLA MEC hu ta BJP ke rem par e prat le puta ningje pon la penan parta BJP sarkar phan ke ning ka che thia thai matsya wi pin lo puta ningje pontu financial atum mili tum phan rong sar atum phan lang tum nangkarchu apot suri akadoma lang ngali tumhan pajiriglo lapen lang so se reclaim da mi phana lang tumphan arnam ahir jumi de papide du nang lapen nili tum charsung charsa arnam longbui arnam samir alang li tumphan aike parab du na lapen rong asara tumphan ruba sar tumphan ang kaching hon theke por alang li tum ke claim kedam pamiri ji phana alang li tumphan Hirjumere nilitumahin pen pajir doniglo. News report KTV News. Khain kora pho nilip constituency ke parlo choki hola habar bura phangcho rihajan arongalong jakhong ni phai krepli bhom kuruani sangpi nirola phangcho PDC pen amithang amhang ke thekbek adim nangchi humri Karbiang longalong non malong anutin adiyang turalong kachithan pet alam ki madu amunit alam jer takali Bontalake Karbi piang bong pen kicheng si district commissioner mate thi hek pen DC ke manabang amen lake sangpi nirola phangcho pi henlo sangpi nirola phangcho pi ke karlitang saising phangcho second reverend ordination NKBL pen sangpi ka jorte rang piatum asumar angbong adakwam ki thil nirola phangcho pi nile ba habar choki hola bura phangcho arongsi amhang ke the Bura phangcho arong alongsi biheka ko kijui kethe kiding adim lapen adonarap atum anta non puta choki hola habar si do thiplang lapen rong chukim pluk atum phangcho tum dolang non alangli DC mandate pen bihek ki hek ke do adim nangchi humri si apunu pinu pesar a ik aneng akorti lapen achikle along hirjumi nangkacho hanga phansi kebang Anparta nilepa habar pen thi dingsi non an lapo anakang tu yang deng aman kilong dun ki nilepa long ki do lo charli bom atum anta ke bor ila pen ki mang ki do kinang sot pota thantika aprangsi kadokabe phanta ladak nilip habar ahina hin pen ha chetong don kadokabe korte ingjir la pen pesar pusar kaya purun korte purun ingjir purun la kadokabe phanta aprangsi nilihin pen la pen nilitum hemisi hoi pen kadowe phanta kardom pipa jeriklo pini ladak nili habar anang ke humriya bangke ladak si nili mahang ke thek la pen ladak atomon ladak alang ki jun pen si ladak along le pen si ki jui pen si nili ke thela si ladak kado kawe don rabatum phanda nang chetong ta ke banglo la pen nili mahang ke thek bek adim ta nili nang chelang ke banglo asining charong pik ini Tapi memang di luar Karbi tiang bong karena prangsi isi keman long ceng lah kalau so aman ng long kono na sinot keman hilang non lo cari bom manusia yang kanang itu tiang message pintu nilining charong pik ke chengsi ke la penon ki thurmi ari soe jang atum an phan nili chuning ri kangtung la pen ki pu kangtung ke je nangli tum nang ning biri nangli tum no hop pen wang sitame iduk ke plang ne tuni dup o pule lata ining oinang ne plang o pusame ilitum cheparo kanang ne sitame ilitum kadok beta epai po la pen ilitum life lom kemang do nai kemang avelo pulutang te ilitum a hem da crep thor po emethanga crep thor po la pen ilitum a society da crep thor po la se ilitum ning aduk bang abede nangji la pen kaita loga charli hutani un e puchi pu bede nai ning ke the pen se aprang dam nai la pen loda charli nai la so ning ke the se arni se ilitum akim me arijal longpo
sebenarnya memang di navisi mana tu kan orang tu kardia terkait tu mengarut tu lah kan ada sebenarnya tu kita lagi di bawah tu mengarut itu pun ada lagi kita tinggal di depan kajuang kan karena ni sebenarnya di Arab atau makanan di kebang jilangan ni kudu dia saya tu anak sama dengan di kerap tu kan pun saya dulu tu tak sampai nili ke cengsi ke education ahina nasi besi important piji lapen loke charlie amumar tumphanta nili penangan celangji lapen lahai ke matha ta do lasi atumi dikhetsi ke join lang pot sa planning ke dolo lapen development activities gute ahina nata lapen lada Karbi Anglong Autonomous Council do lapen district authority lapen Karbi Anglong Autonomous Council authority tumpen chingbai chingsai pensi achara kam tai li tum claim ponangji lapen claim pon popusini li nang ni tumpini edi li tum duk mustame ning oi nang ni tum taki du family pensi bang humble beginning pensi pini ni paili nili potum ahirjume lapen rada ahirjume lapen especially nili sokihola la bura phangchorong nili futumarong lo nili potumarong lo la daksini tum hang ke thek ding lo la subse ning charong pik lapen nili lam the avelo lapen besi kening jei phanda se kado oi phanda choro partik lo Lesson si ning theklong alam the lapen RD dojo alam the ke pachoi ponsi nile parada tum aninga klong pen nile pa phan nong me ke ban thega pot karchu ajai me ta dengpon laso me long thangcho hempen che phochiro adona rap kilo anatum chitong dun lapen ajar pi jerpo ki the ki dinga tum lapen man pen ki do tum anta chitong dun si me sen pen me report news report KTV News Drugs kirim benta isia khai isia long revere det una jakong do ahok lo arakia hormu iphongjong se kirim lo pulute chepa jok unjia phana kisung do sarkar benta bangsara ki pen ka chepa jok jia phan chirok to asai sida me deng lo bonta ko an ma chirok to awareness ki pihala ansi araki ki rima phai ar muta karlu thu lason si atumi ni phai kreke thomarni aning we por phainer ke ba por malom joy pen drugs abeha ki claim la pen drugs ki rimalam long si dipu thana tum pen ke ton ke lang pangching pon si dipu hitiar lo apex benga thengno inut drugs narcotic substance capsules men pen kachinep long pinpur me dipurong sopi drugs ki rima phai kang lumwa ret laki apia potum kang hon arong kachilang pen kachirok tok avia pot hai athe ke ong dung atum jasemet arta kavyari sumaratum si drugs kirim bangso putha hamphang asong atum ta non ke awareness asai kavidera jok drugs kirim aphai dipurong so pialong ta aphiong nang pling thubom lo lagi Karbia society aphan ka pheri mimilo news report KTV News pinia berta bangkel ansikang ton lo dumit hakme kardom